Hallo miene Leevsten, herzlich willkamen trüch hier op Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Hallo miene Leevste, herzlich willkommen zurück hier auf Eat Platt Love. Ich bin die Lisa und zusammen lernen wir Plattdeutsch. Wat maakt wi hüüt? Hüüt maakt wi de Hilfsverben. Also, heute machen wir die Hilfsverben tun, werden, haben, sein. Alles mit einem schönen Beispiel rund um den Kuchen. Ich habe gerade furchtbar Lust auf Kuchen. Da dachte ich, verwenden wir das doch gleich, dann wird das alles viel anschaulicher, wenn es in einem Satz ist. Also, wir fangen an mit dem Hilfsverb sein. Also, hüüt maakt wi de Hilfsverben rund um sien, doon, warrn, hebben. Un all dat rund um dat Kokenbacken. Ik heff furchtbore Lust op Koken in letzte Tiet. Villicht kummt dat, wiel de Wiehnachtstiet anfangen deit. Un heff ik dacht, maakt wi dat glieks beten anschaulicher. Ik bün hungrig op Koken. Ich bin hungrig auf Kuchen. Du büst hungrig op Koken. Du bist hungrig auf Kuchen. He, se, dat is hungrig op Koken. Wi sünd hungrig op Koken. Ji sünd hungrig op Koken. Un se sünd hungrig op Koken. Maakt wi wieder mit: Ik heff Lust op Koken. Ich habe Lust auf Kuchen. Du hest Lust op Koken. Du hast Lust auf Kuchen. He, se, dat hett Lust op Koken. Wi hebbt Lust op Koken. Ji hebbt Lust op Koken. Un se hebbt Lust op Koken. Denn maakt wi wieder, jetzt wo jeder Lust op Koken hett, maakt wi wieder mit dem Kokenbacken. Also mit warrn, werden. Ik warr Koken backen. Ich werde Kuchen backen. Du warrst Koken backen. Du wirst Kuchen backen. He, se, dat warrt Koken backen. Er, sie, es wird Kuchen backen. Wi warrt Koken backen. Ji warrt Koken backen. Se warrt Koken backen. Okay, maakt wi als letztes Hilfsverb tun, doon. Ik do dat Oprümen der Köök dorna. Ich tue das Aufräumen der Küche danach. Du deist dat Oprümen der Köök dorna. Du tust das Aufräumen der Küche danach. He, se, dat deit dat Oprümen der Kerk. Nee, die Kirche wollen wir nicht aufräumen. He, se, dat deit dat Oprümen der Köök dorna. Wi doot dat Oprümen der Köök dorna. Ji doot dat Oprümen der Köök dorna. Un se doot dat Oprümen der Köök dorna. Die Hilfswörter sein, werden, haben, tun werden oft verwendet und auch um Verben ein bisschen einfacher zu machen, wie zum Beispiel: Ich tue das Aufräumen der Küche danach. Also ik do dat Oprümen der Köök dorna. So, ich hoffe, ihr habt jetzt Lust auf Kuchen und habt Lust, auch die Hilfswörter im Plattdeutschen zu lernen. Ik frei mi, wenn ji den Kanal abonneren doot, um keen Video op Plattdüütsch mehr to verpassen. Un kiekt mal bi Instagram ünner Eat Platt Love vörbi. Dor kummt de tägliche Dosis Plattdüütsch. Un ik frei mi, di dat nächste Mal to sehn un villicht mit Koken.